Anak-anak, dengar. Siapa yang mau ikut jajan sama mama sama papa? Sama Zi. Sama Zi, siapa mau ikut? Aku beli es krim. Beli apa? Beli es krim. Beli es krim. Zi mau beli apa? Lagi batuk juga. Tidak boleh. Mama. Nggak boleh. Siapa yang mau jajan sama papa? Batuk juga. Nah, tidak es krim. Ini. Izzy ajak nggak? Izzy diajak nggak? Aja. Mau naik Ajak. motor apa mobil? Hanya itu aja. Nah? Cemilan. aja. Ya udah. Oke, cemilan. Oh, berarti tidak es krim ya. Naik motor ya? Atar, promise dulu Atar. Pakai topi biar tidak panas. Bukan batuk, tadi aja baru batuk. Oh. Kita beli biskuit aja ya. Mau. Oh nggak mau, ya udah nggak jadi kalau es krim. Ya, siapa yang mau es krim? Siapa yang mau es krim? Yang jangan dong, yang dia lagi batuk. Siapa yang mau es krim? Peluk dulu sama cium. Sini. Siapa yang mau es krim? Atar. Selalu ya guys, bener-bener deh selalu. Hah? Cus ambilin topi dong, ada nggak? Buat Mas Atar sama Azi. Siapa yang mau es krim? Peluk, sini. Badut. Peluk dulu. Papa badut. Papa batuk, makanya peluk. Mama makan es krim. Papa makan es krim. Es krim ikan. Masih ikan, oke, gas. Tuh kan, Zi nggak boleh makan es krim karena dia lagi batuk. Atar juga batuk, tidak boleh. Kita Ayo. jajan aja ya camilan. Ayo, siapa yang mau es krim cepetan? Bener-bener deh, gue nggak ngerti. Habisin. Yuk Abisin katanya. Yuk abisin. Yuk. Pakai topi dulu, pakai topi. Habisan es krimnya. Apa? Habisan es krimnya. Habisan. Papa badut. Papa batuk. Atar batuk nggak? Enggak. Yang dilepas dong. Atar batuk nggak? Enggak. Naik apa nih Kak? Naik motor aja. Serius? Yuk, biar cepet. Atar pakai topi dulu Atar. Sini hai. Pakai topi dulu, biar tidak. Apa Vespa aja yang gampang ya? Hah? Ya Vespa aja deh, sempit kan? nggak sih bertiga, berempat? Nggak apa-apa, bisa. Sempit. Bisa, Atar berdiri yang. Bisa. Percaya deh, orang cuma sebentar deket doang. Sempit. Enggak. Sempit tahu. Coba dulu deh, percaya deh mau. Atar mau naik warna white atau black? White, semuanya mau white. White. Oh ya udah pakai boncengan kalau gitu depannya. Jadi tetap dia duduk. Ziam aku di belakang. Heboh banget mau naik motor aja heboh gitu. Ayo, ayo Atar. Kakak di mana? Gue nggak tahu di mana gue. Mana? Oke, yuk. Lihat dulu sini, ada dulu. Mbak dorong Mbak. Dorongin Mbak. Nah, ya. Rusak nggak sih? Oke. Hati-hati ya. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back rewind, I wouldn't think twice. Deket ya Kak? Hah? Dekat. Deket lah. Oke, let's go anak-anak. Sini. Pegang tangan Mama Tata. Punya Molinya. Iya. Punya Moli. Bukan itu kucing, cat. Punya Moli. Iya, Atar punya. Hei, emang boleh ya? Kan lagi batuk. Renang bukan es krim. Kan lagi batuk. Ini renang. Hah? Renang. Iya, makan es krim juga nggak boleh kalau lagi batuk. Yang lain aja kita Bukan lihat. ini renang. Ini renang. Renang batut. Berenang bikin batuk. yang iya, es krim enggak. Kalau es krim memang nggak Es bikin krim batuk. enggak.
Kalau es krim memang tidak bikin batuk. Tidak. Bikin batuk. Yang ikan mana? Nggak ada. Yang ini kemarin enak nih Mas. Yang ini Mas. Yang inilah, ini yang ada itunya, yang ada biskuitnya. Hah? Zi mau nggak? Ini Atar. Ini mau nggak yang enak kemarin ini Atar? Lihat deh. Yang kemarin mau. Zi Mau mau nggak? itu. Nah? Udah dia mau itu yuk. Yaudah. Zi mau nggak? Yang semangka. Apa? Yang semangka. Yang semangka. Semangka nih mau. Ini semangka. Ini semangka. Bayar dulu. Bayar dulu, jangan lu dibuka. Mau dong. Mau. Sweet, how can it be? And you make my candy coated heart melt. Bayi maunya yang mana? Ada masih kayak gini. Yang mana? Maunya yang mana? Kemana? Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Dia udah pada beli kue. Ayo udah yuk, hai. Ada yang mau beli itu nggak nugget-nuggetannya? Taruh yuk. Beli camilan Atar aja buat sarapan, biskuit-biskuit. Aku kan lagi diet ya guys ya. Buah juga aku lagi mengurangi karena ternyata ada gulanya gitu. Jadi kalau diet tuh nggak usah terlalu banyak. Iya. Jadi kalau ntar disediakan di kulkas, yang ada kita mau. Bilang dulu papa. Udah batuk. Ini siapa kamu mau? Ini mobil-mobilan. Iya. Atar mau. Zi mau beli nggak? Yaudah, bayar. Ada. Apa? Berat. 520.000. Let's go, pulang. Yuk pulang yuk. Ambil mobil. Susah dibawa nanti di rumah aja. Nggak bisa, susah. Ayo. Yuk kita naik motor. Di rumah. Bisa ya? Ayo. Nggak cukup nanti Kakak Via yang bawa. Oke. Woi. Depan apa di belakang? Atau mau di depan apa belakang? Depan. Aduh berat yang. Yuk. Ayo. Nanti oke. Nanti sini naik dulu. Kamu mundurin dulu deh. Pegangan Om Om Reski. Oke. Majuan. Dah. One. Dadah. Dadah Atar. Bye. Ayo di dalam yuk, ambil yuk mobilnya. Atar tuh ya bener-bener deh suka banget dia naik motor sekarang kemana-mana ya. Kayak pengen naik motor gak sih yang? Iya. Digituin ngajakin papanya kayak pengen naik motor. Makanya. Lebih ringkas juga kan? Kamu lebih suka naik motor apa mobil? Kalau deket-deket ya naik motor lah. Iya sih. Yang by the way ya, si motor sama mobil kita udah ini belum sih? Udah bayar pajak belum? Ya udah lah yang. Bener. Udah. Udah dicek. Udah. Soalnya aku baru banget baca, aku tuh mau ngasih tahu kamu lupa deh. Nih. Kenapa? Pemprov DKI Jakarta bakal menerapkan perubahan tarif dan kebijakan pajak kendaraan bermotor dan bea balik nama kendaraan bermotor. Berapa persen yang? Buat tarif BBNKB pertama atau kendaraan baru itu sebesar 12,5%. Tapi kalau kendaraan second nggak dikenakan biaya pajak. Tuh guys, aku sekalian kasih tahu juga sama kalian ya. Ini baru banget aku baca soalnya.
Mulai tanggal 5 Januari. Tapi masih ada ini sih, masih ada waktu ya berarti. Ini mulai 5 Januari 2025. Jadi jangan lupa tuh guys, buat kalian yang belum bayar pajak kendaraan bermotor kalian, sebelum tanggal 5 Januari tarifnya masih tarif lama. Abis itu berubah. Iya, makanya kalian jangan lupa ya, yang belum bayar pajak, buruan bayar sekarang. Tapi kita udah kan? Kamu cek lagi deh. Iya, aku cek lagi deh. Bener deh. Coba kamu sekarang cek Aku deh. sih setahu aku udah terus deh, udah on time aku bayar. Coba Iya ya, sih, ntar aku emang cek. harus on time lah. Jadi makan yuk. Yuk. Guys, ya udah aku kayaknya mau bongkar belanjaan tadi ya. Kita mau bikin apa ya? Pengen ngemil-ngemil gitu karena lagi diet kan ya. Jadi ngemilnya yang sehat aja ya. Thank you udah ngikutin vlog aku hari ini. Jalan-jalan sama Atta, belanja-belanja sama temannya. So, see you di next vlog. Yeah, you never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Yeah.